tag koj tso pa tag nrho kom koj ti nkaus av koj tsum ceev tsum ceev ces tawm plaws los. Koj tso pa tag nrho ces koj tseem tshaj lub pob zeb ntog toj. Nws tsis keej tsis tau rau zaub dej li ntawd, rau zaub ntse. Yav tas los mas mas thaij tsuas pom tias noj ntse, no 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 pom nqe kiag hauv, pom lawv tus nqe luaj caj npab luaj phaij los ntawd. Muaj ntse tshaj plaws li. Yog leej twg xav noj ces mus los teb chaws no xwb. Neb lub qhov ntawm neb mas tsis yog, cov neb tsum tsis tawm na. Nws mus tau tod ces nws muaj ntau nqe ces nws ho lem tod lem tod lawm. Hmoob no pab. Neb tias cov no yog ib chim peb tuaj nplaum no tias nws muaj leej nyiam yuav nws ib tawg. Los ntawm koj los nram no. Dab dab dab, moo nram no, moo nram no. Cov no nws luam dej ntab kawg na. Yog txog thaum npoo no tag nrho dab dawb vog los nyias khaws nyias, yeej txawj txhua tus peb pab no. Koj txawj tooj moo thiab pom. Koj no na, koj no na, no, nthos ob txoj hlua, nthos li ncaj ntawm ib toom ib toom hnub nrab koj na, ces coj los kauv. Koj tsis mus qhia yog pab xaiv. Ces nthos ib toom ntawd rov qab los kauv no xwb. Tsij mus kiag mas, phab ej kav tsij mus thiab mas peb. Neeg ej txawj kauv kawg, neeg ej kauv li koj, kauv li koj. Tuav lub nrab, tuav lub nrab. Nws kauv tag txoj hlua moo na. Kav tsij kauv tag no ob txoj mas. Kauv kiag ob txoj, kauv li koj ntag. Li koj li. Ob tug. Kuv tseem mus tooj moo xwb, muab nab kaj ib co dag. Koj daws ntse tod na, daws rau qhov twg, nej ua ke los mus pem dej qhov twg mam daws na. Phab ej thiab neeg ej nkawd mus daws moo lawm. Ua mas no kawg yom. Mas tus koj xub ntiag. Koj txav los na es. Pab kiag tom qhov tob tob ntag. Poob, muaj neeg muab na. Ua mas dawb vog thiab na. Yog txhob nkag qhov zeb tas mas. Maj mam tooj lawv sav zeb qab nrad mas tais. Mas thaum puas tau hnub txiv mus tshum ntag. Neb kav tsij nkag mus qhov ntse lawm. Koj nkag mus qhov ntse ko. Dai hauv los. Kuv mag ntses thiab. Tsis tshum kom txhua lub tom no ne. Txhob maj daws tshum tom no xwb. Tau kuv qhia nej, peb mus cuab dua ntses li ntawd lawm na. Es phoj miv cov ntses tuaj ntawd tuaj ne. Ci no tas. Koj laib mus ntawm koj khi laib ces cuam lawv ces koj ua txoj los rau qhov ntawm koj ces yog txiv mam li tuaj npog kuv thiaj txhaj tiag. Yog, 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 me ntag los. Es kom tau ua ntsis zoj lawm hauv a. Tsis kav. Kuv caij no dej me me tsis ntshai. Koj twb ua luam lawm. Tsis txhawj na, poob hauv muaj tus muab. Tab sis cov ua luam dej li ntawd tas ua ntawd ces mus tsis tshua ti qab thuam na. Yog nws ntaus tsis laib taw ces ntab tsis tau na. Yog cov txawj ua luam dej sawv ntsug thiaj mus laib os. Kuv li kuv tsis txawj li kuv ua tsis laib luam dej sawv ntsug thiaj tsis kam mus. Ua ntawd ces yog koj ntaus tsis laib taw ces koj ua ntej tsis ntab lawm. Rub koj yog ntses puas laib tsawg tus, tsa koj lub moo saud ho. Ub, laib ntses tiag. Kuv txawm tshum, nej twb tsis tshum lub nram no tib si ni. Hluas nkauj tab tom pais cuab ntses na, pais daws moo na. Puas pom los? Yuav tsum txawj cuab moo cuab ntses li no thiaj li. Vas mas xuam txub txij no xwb, tsis kav nrhiav cov taw lawv dav plaub luam. Khi khov khov na, neeg ej na. Khi qhov koj ua kawg nkaus koj khi ua hluav rhau xwb os. Tsis txawj khi moo li. Nas ej cuab moo thawj thawj zaug, ua nas ej. Los puag pem mas los. Nej twb tsis tshuav lub qhov nram hav. Tso koj lub moo pais tog hauv. Tsis tau ntug mas tsis lam sawv no. Cov no mas xuas tees nkag nkag mas sawv. Tsis tau tees nkag tau laib tsis kam sawv. Hmoob tag thiab tseem daig tag thiab. Rov qab lub mus cab pem. Kom tus hluas nkauj no koj cab lawm pem kiag. Muab lub tshiab thiab, lub tshiab thiab. Ntawm koj tsi ne, yog hluas nkauj cuab lawm puas yog? Teb chaws no kuj tseem muaj ntses kawg thiab tab sis mas yog peb lub moos no ib nyuag loj zog lawm, tsis tshua muaj xwb ne. Luaj no mus tsom rau hauv lub pas dej no yeej tseem khiav dub vuag npaum nkaus li me nyuam qaib thiab xwb na. Tab sis sab tim no qhov zeb zoo zog lawm, peb rau mus ces cov ntses ceeb ces khiav nkag qhov zeb tag lawm xwb. Cov no koj yog ntses tsi thiab ntses tsi? Cov peb Hmoob mas twb tsis tau paub no tab sis lus Nplog lawv hu ua pas caj no cov no. Ho cov lus Hmoob twb tsis tau paub yog hu cas lawm cov no. Ntses dawb xwb peb Hmoob hu cas. Nws koj tab tom daws ntses puas yog? Ua su no peb tseem pais no pem, no pem tshuav ntau lub pas dej tseem muaj cov ntses loj thiab coob kawg nkaus. Yog peb mus cuab tau tej tus uas loj no peb mam ho thaij rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tau nrog peb saib thiab na. Tus dej no yeej muaj ntses kawg sis mas muaj hlawv yom. Koj nqa siab siab, nqa siab. Tus xav tias tag nrho lub zos Hmoob Thaib no noj tus no thiab no thauj. Yuav tsum tau sib tham thiab na. Hmoob Thaib lawm, Hmoob Thaib txawj lauj plawv kawg kiag lawm. Hmoob Thaib plab, coj nej ib tsoom phooj ywg peb rov qab tuaj noj. Lub 11 hlis tuaj muaj cov loj tshaj no na. Lub 11 hlis pia. Luaj nkaus khau khiab thiab lub ib txhib. Yog pas xoom no muaj cov luaj ncej puab los yog ib yam li plab hlaub tib si na. Tus dej no, tus dej no ib txwm muaj ntses tshaj plaws. Kuv pom lawv txhais tias pam muaj luaj khau khiab los lawm lub sij hawm ntawd na. Twb ib txwm nrog yus tus txiv mus cuab cuab ntses sav. Peb cov txiv hlub tib si coj peb mus cuab ntses peb thiaj tsis txawj. Tseem koj yuav noj mov nce dab qev ko li lauj. Ua yog. Ib lub me me ntawd, nyob tim lub tsev. Ne, tsis tas hnav lub ris ko li os. Peb yuav pais xov ntses. No pem ces npaj no ces wb ho yuav cuab moos na. Ua li koj ib chim ho tsw phem na, koj paub na. Ntub lub koj tseem ho looj lub koj ntxiv thiab ib chim tsw nyaum. Ob tug daws lab ntses npaum cas. Niam nrog los nqa mus cuab tom, phais tom. Lub no yog no peb los pw no lab moos lub no mas ntau dua lawm yom. Kuv yeej ab tias tsaus ntuj mas nws tawm ne. Mas khob rau. Hau ntses noj na tsoom phooj ywg. Hau ntses noj na. Hau nab no thiab hau cov tshiab thiab. Twb. Nab no nab tas nyuam qhuav lawv pab luag tuaj. Peb tua txog lub pas ntev no ces ntuj los na. Tua tas tua tas tua tas tua tas lwm thib plaub ntuj los na. Ntev ntev os, lub no mas muaj no phun na, toov laj no nkaus. Ua pem hauv pas kawg na, lub qhov na. Ib tsoom phooj ywg, nej maj mam nrog peb mus saib, peb mus txhom ntses zaum no yuav lom zem kawg nkaus li nrog rau tus dej ntawm no, yog dej Naj Mws nyob rau hauv moos Npaus Lis Khas, kheem Npaus Lis Khas Xais. Tus dej no yeej yog ib tug dej ntws los ntshiab si, kom nws tob tob loj loj kuj tsis loj, nws tab tom zoo txhom ntses. Cov ntawm no peb tsis yog hais tias yog ua nam no na, ntawm no yog peb mus thaij mus yees duab yees mus kev ntawm no yog yees uas tiag tiag na, peb mus txhom tshum qab zeb hauv hav dej tiag tiag na. Peb mus noj ntses raws tus dej no kuj yog lom zem kawg nkaus. Yog noj xwb ces yeej txaus noj tom hav zoov los yog tom hav dej ntawm no na. Ho yuav kom nqa mus rau cov phooj ywg nej noj tom tsev ces tej zaum tu siab pab tsis tau na. Yog nej xav noj los yog xav los da dej ua si los kuv mam coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj noj, tuaj ncig ua si, tuaj tsham zoov tsham tsuag kom daws txoj kev mob mob hlwb na. Zoo tiag tiag, peb yuav tsum tuaj rau lub sij hawm 10 hli ntuj mus rau 11 hli ntuj ntawd. Sij hawm ntawd dej thiaj li tseem loj los yog ntses thiaj li tseem coob na. Ntawm no peb kuj muaj peb cov muam yawm yij, cov tub cov ntxhais kuj tuaj txhom ntses, tuaj noj ntses los yog tuaj tsham zoov tsham tsuag. Ntawm no peb tseem los noj su los yog peb muab cov ntses puas tas peb txhom ntawd coj los hau los yog coj los noj mov kom muaj zog tso peb mam ho mus txuas mus ntxiv. Yog li ntawd no nej ho saib peb noj mov pluas no tias noj mov ntxuag ntses na, ntxuag ntses. Tab sis peb tuaj ces nws ho tsaus ntuj, peb kuj txhom laib tsaus ntuj ces pom tsis tseeb yom. Ces zaum no los yog pluas no yuav noj ntses ua ntu zus, yuav muaj txhua txhua tsav txhua yam rau peb pom na, zaum no na. Ua cas tuaj tshaib tuaj qav nchuav los? Yog hau ntev muag muag tsis qab thiab. Ua nej los kaub ntses yuav luag tsis khw yom nkawd. Tsis tau. Ci plawv thiab. Siab os. Ub, nws npaj tau lub npaj ub npaj no si peb yom. Ua cas tsis luag li lawm? Peb tseem txhom ua ke mus yom tus muam. Sib cog saib mus na ib tsoom phooj ywg na. Noj laus li no tsis tau mus ua si ib zaug zoo siab li mas kuj yog peb tau sib ntsib tuaj mus noj ntses ua ke zoo siab luag tias tsis lom zem rau yav hluas los kuj lom zem rau yav laus no lawm thiab. Zoo siab tshaj plaws. Tsis tau laus li os, tseem hluas xwb os. Zoo siab tshaj plaws zaum no peb tuaj tau lom zem ntws. Twb tuaj tau tsawg hnub lawm? Peb nyuam qhuav tuaj nag hmo es pw ib hmos ho tuaj ko taw ib hnub os. Ces ob hnub hnub no lawm yom? Ob hnub hnub no tej zaum tag kis tsaus ntuj ntawd tej zaum peb mus tsev. Peb yuav sib cog mus saib txuas mus ntxiv na. Tus niam laus los yog tus ntxhais ntawm no tseem yuav nrog peb txhom ntses ua ntu zus mus rau yav tom ntej na. Es nej ua siab ntev nrog peb sib cog saib xuas mus ntxiv na.